Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada semua pelajar dan pendengar. Kali ini kita akan bincangkan pula mengenai subtopik conditionally converged, ya. Okey, seperti yang saya telah bincangkan sebelum ini, ada hubungan ya di antara alternating, lepas tu yang ni ya, absolute converge dan juga conditionally converge, seperti yang saya terangkan dalam mapping yang ini pada sesi yang lepas kan. Jadi kalau kita lihat dekat sini handout ini, kita katakan kita akan gunakan dua test, iaitu kalau kita gunakan alternating test kita dapat converge, kita guna absolute test kita dapat diverge. Ini dua hasil yang berbeza, kita katakan dia adalah conditionally converge. Nanti kita tengok mapping ya. Lepas tu saya juga ada menyatakan note, try to apply the absolute test first. So kita gunalah absolute test dulu. Ya, kalau hasil bagi absolute test itu adalah converge ataupun absolutely converge, maka the alternating test would be converge too. Okey, so ini adalah hasil dia dan mungkin boleh diringkaskan dalam mapping yang ini kan. Ini yang telah pun saya terangkan sebelum ini kan. Ini so jadi kita ada dua test, iaitu alternating dengan absolute. Ini adalah series yang kita yang diberi dalam soalan. So kita start dengan ini dulu. Kalau kita guna absolute convergence, kita akan pilih test yang sesuai. Lepas tu kita akan dapat dua hasil, converge ataupun diverge kan. So kalau converge dia akan absolute converge, kalau diverge adalah not absolutely converge, macam ni. Kalau hasil absolute converge ini converge, maka alternating ni tak payah buat sebab dia confirm akan converge. Maka impact dia adalah the given series is converge. Boleh? Kalau absolute dapat converge, maka automatically series itu adalah converge. Sebaliknya, kalau absolute ini dapat diverge, maka kita kena buat alternating. Okey? Kalau absolute ini diverge, kita kena buat alternating. Kalau alternating ini dapat diverge juga, maka kita dapat diverge, ini pun diverge, maka the given series tu adalah diverge. Sebaliknya, kalau absolute ini diverge tapi alternating ini converge, maka kita dapat diverge, ini converge, maka the given series ni adalah conditionally converge. Boleh? So itu adalah penerangan bagi mapping yang ini. Boleh nak? So ingat yang itu ya. So kita ada beberapa contoh kat sini. Ini contoh yang pertama. So we are given this series. Ini adalah alternating series kan. Tapi kita lihat dalam dua aspek. Kita nak lihat yang pertama sekali absolute converge dia. So jadi kita akan take the positive part dia, positive term dia, which is 1/n. Lepas tu kita akan choose test yang sesuai. Ini adalah harmonic series which is always diverge. Okay, jadi jawapan dekat sini adalah not absolutely converge. Nampak tak? Dekat sini diverge. Kalau kita tengok mapping kita, bila dia diverge, apa kita nak buat? Kalau kita guna absolute converge ni, kita dapat diverge, maka kita kena buat alternating test. Kena ensurekan yang mana satu sebenarnya. Ya, sebab jawapan kita diverge sekarang ni. So kita kena guna alternating test pula untuk menentukan yang mana satu. So jadi bila kita guna alternating test yang ini, so ini adalah positive term dia, kita akan check decreasing. So jawapannya yes, dia decrease. Kena guna apa? Kena guna derivative yang ini. Lepas tu kita kena set up limit, nak tengok dia equal to 0 atau tidak. Ya, jawapannya dia equal to 0. Jadi dua-dua ini telah pun fulfill condition dia, maka untuk alternating test hasil dia adalah converge. So kamu nampak tak sekarang? Dekat sini converge, dekat sini diverge, maka dia contradict kan? Maka oleh sebab itu conclusion kita adalah the given series itu adalah conditionally converge. Nampak? Sebab apa dia conditionally converge? Sebab kita dapat dua hasil yang berbeza. Converge, diverge. Clear? Itu adalah contoh yang pertama. Dan ini adalah exercise. Ada 5 soalan. Kita cuba 3, kamu cuba 2. Ya, saya akan tunjukkan 1, 2, 3.
Dan 4, 5 ni saya bagi jawapan. Dua-dua ni adalah conditionally converge. Boleh? Okey, kita start dengan nombor 1 ini ya. So kalau kita perhatikan, semua contoh ini ada fluctuate positif negatif menunjukkan dia adalah alternating series. Okey, yang pertama sekali kita lihat ini dia soalan dia ya, dan kita akan extract dia punya positif term dia. Ini adalah positif term dia, an dan juga an. So kita start dengan absolute ya. So ingat ya, kalau kita guna absolute, kalau kita dapat hasil dia converge, alternating ni tak payah guna ya, tak payah apply pun, pasal dia automatically dia akan converge juga. So kita start dengan absolute. Ini adalah positive term. Kita akan guna test yang sesuai. Kita guna p-test. Malangnya kita dapat diverge. So kalau kita dapat diverge, apa yang perlu kita buat? Kita kena guna alternating untuk double check hasil kita nanti. Boleh? So ini diverge, iaitu not absolutely converge kat sini. Bila kita guna alternating, kita kena tunjukkan semua ya. Adakah dia decreasing? So kena ada jalan kira lah dekat sini ya. Langkah-langkah tu kena tunjukkan. So diringkaskan cerita, yes, it is increase. Adakah limit dia equal to 0? Yes. Ini semua kena tunjuk. Langkah ni sangat penting untuk ditunjukkan dalam penyelesaian. So bila ini yes, maksud dia dengan menggunakan alternating test, dia adalah converge. Nampak tak sekarang? Ini converge, ini diverge. Maka dia contradict kan? Maka conclusion kita adalah the given series is conditionally converge. Nampak? Okey, contoh yang kedua. Ini dia contoh kedua. So kita start dengan absolute dulu. Take the positive terms. Yang ini. Lepas tu pilih test yang sesuai. Kita guna ratio test. Kita dapati hasil dia diverge juga. Bila sini diverge, kita kena apply alternating. Kita nak tengok apa cerita pula. So bila kita guna alternating, tengok kita check dia punya decrease. Jawapannya yes. Adakah limit tu equal to 0? Jawapannya no. Bila no, maksud dia adalah diverge. Diverge by TOD. Nampak? So dekat sini diverge, dekat sini diverge. Maka conclusion kita adalah diverge juga. Clear? This is our conclusion. Therefore, the series is diverge. Boleh? Okey, contoh yang ketiga. Ini dia. Kita lihat. Ini adalah soalan dia. Cuma soalan ini bila kita nak dapatkan dia punya positive term, kena buat sedikit pengiraan lah. Kalau tak, kita tak nampak. So from this, kita manipulate sikit pengiraan kita. Last kali kita nampak yang macam ni. Ya, semua ni setara sebenarnya ya. Semua ni adalah alternating series sebenarnya. Cuma kita nak nampakkan dia punya term tu, kita kena buat something lah sampai kita dapat macam ni. Then baru kita dapat justifikan this is the end term dia. Nampak? So we are going to consider this thing as the positive part. Dan kita akan test dia punya akan pilih test yang sesuai. So now we are going to choose the ratio test. Bila kita cuba ratio test, ini pun kena tunjuk ya. Ini semua kena tunjuk. Tak boleh buat statement ratio test dia converge. Tak boleh macam tu. Kena tunjuk semua langkah-langkah tu. So bila kita guna ratio test, kita dapati dia adalah converge. Maka kalau kita guna absolute, kita dapat converge. Maksud dia yang alternating ni tak payah buat. Sebab kalau kita buat, confirm dia akan converge juga. Nampak? So jadi terus kita boleh buat conclusion. Therefore, the given series is converge. Boleh? So nampak tak sekarang ni how strong the absolute. Kalau absolute ini dia dapat converge, job done. Memang keputusan dia the given series is confirm akan converge. Tetapi masalah timbul apabila kita guna absolute, kita tak dapat converge, kita dapat diverge. Then kita kena guna alternating. Boleh nah? So kena rujuk balik kat sini lah ya. Mapping ini nampak macam simple, tapi dia very helpful lah. Yang ini yang ini absolute, cuba dulu. Kalau dia converge, settle semua, confirm series tu converge. Tapi kalau dia diverge, kena check alternating. Ya, kalau alternating ni diverge, maka diverge, dia diverge. Tapi kalau alternating ni memberi kita converge, maka kita dapat dua jawapan yang contradict. Diverge, converge,
maka dekat sini akan jadi conditionally converge. Okay guys, so saya dah tunjukkan beberapa contoh sampai sini dan kamu cuba dua soalan ini. Okay, so saya dah beri jawapan. Kedua-dua ni, 4 dan 5 ni adalah conditionally converge. So sila cuba. Okay, so saya rasa saya stop sampai sini dulu. Kita akan sambung dalam teaching video yang akan datang. Thanks for watching. See you in the next video.